अपना अपना सीट पे बैठे। So, let us start today's program. आदरणीय CDFC Ziro की चेयरमैन नानी तानी साहब और उनके साथ बैठे सभी पदाधिकारीगण, आदरणीय हमारा three gift coupon की प्राइज विनर। तो आज का दिन हमारा CDFC की ओर से एक छोटा सा कार्यक्रम रखा गया है, and it is very historic in the part of the CDFC Ziro 2021. तो आज की कार्यक्रम शुरू करने के लिए मैं general secretary CDFC Ziro ताके ताकी जी को मैं आमंत्रित करना चाहूँगा आज की स्वागत भाषण। Oh, sorry. Oh, sorry, very sorry. तो हमारा chairman fund raising committee CDFC Ziro, fund raising committee का चेयरमैन को मैं अनुरोध करना चाहूँगा आज की स्वागत भाषण को प्रस्तुत करें। Good morning, everyone. I, on behalf of Central Dri Committee Chairman, Central Committee, Dri Chairman, Dri Committee Ziro, I'd like to heartiest welcome all the prize winners, especially first prize, Mr. Das, and second prize, Miss Rilung, and others, consolation prize winners who have come here. Also, I welcome all relatives who have come with winners and friends who have come with winners, families. Also, I welcome all my executive members of CDFC Ziro. Thank you very much. Thank you very much, Chairman, Fundraising Committee CDFC Ziro. Next, we have a felicitations program. So, I must call upon all prize winner to receive a presentations from chairman and vice chairman of the CDFC. So, I would like to call upon right from consolation prize winners, Miss Pungam Rime. I must call upon the Pungam Rime. The chairman who will felicitate with the muffler. Pungam Rime आगे आए और हमारा CDFC chairman की ओर से एक felicitation receive करें। Next, we have Take Samyo. तो ताके साम्यो आगे आए और फेलिसिटेशन रिसीव करें। ताके साम्यो। ताके साम्यो। Next consolation prize winner पुना तपा। पुना तपा आगे आए और फेलिसिटेशन हमारे चेयरमैन की ओर से रिसीव करें। Next, we have Chiging Nibo. Next, Miriam Gao. Miriam Gao. Next, second prize gift coupon winner is Koj Rilung. Miss Koj Rilung. To first prize winner, Mr. Gorchandra Das, blessed with the 2 crore. तो हमारा CDFC chairman की ओर से आपको आशीर्वाद। First prize, Gorchandra Das, felicitated by Chairman CDFC Ziro. Thank you very much, Chairman CDFC Ziro and prize winners. तो आप सभी को अभिनंदन के साथ स्वागत करते हुए हमारा सेंटेनरी फेस्टिवल का जनरल सेक्रेटरी तागे ताकी जी हमारा स्वागत भाषण प्रस्तुत करें। तो selling agent follow up करें। तो selling agent, second prize, selling agent Tadu Akhe. Selling agent commission winner. Next, Koj Rilung. Selling agent. Selling agent winner, next Koj Rilung. Koj Rilung आगे आए और रिसीव फेलिसिटेशन हमारा वाइस चेयरमैन की ओर से रिसीव करें। तो आज की बैठक को स्वागत करते हुए हमारा general secretary CDFC को मैं अनुरोध करना चाहूँगा, वो welcome address प्रस्तुत करें। Thank you. सबसे पहले यहाँ जितने मंच पे बैठे सभी को नमस्कार। सबसे पहले मैं दो शब्द अपने भाषा में कहना चाहूँगा। Silo ngunu centenary gift coupon ka prize winner ata mi ngunu silo bikin doku. Hemi bimarampa ngo gonge kontulu pasalone. Ngo supung malanja mi, Tanii mi ata mi hempa kuro pa payara pa chalonge lunando. Niimpa lukoda nunuka Dree gift coupon mi, Dree mi ka hisabo kasa lakun apa lalala ngunu mi ka contribute miinii mi ngunu helu laki ma ano helu do. Heka contribute miinii okla silo ngunu successfully senya bilo ke tana la soma jalo pa Dree miiju mi miila ano hepa miite ke. Ho gift coupon draw mi te hang jalle kola pi madopa bilo miijo sinya ano hepa miitela miila la silo ngunu prize mi bikin doku. Heka hao ngo konge konte clarification ako binan tonu. Seka social media so gonge gonye he kedo kenya do kapado. Selani Ting Dree Hang diri, capital diri, ngolu kimi prize mi bila kolala, winner mi publish ngune ku, supun diri sinne babe, memang. Ne pe mo ne la tange ne, ke do ta कुछ दाल में काला तो नहीं है। Simi belong ku ngo konge nonu mi direct clear pa ako luko pa khilo ne. Simi kala bo kala ke no kala mon bo kapma pa ho pare. Ngunu ka gift coupon ka ticket ka kliyo already ako ke to la gado terms and condition no. Ngunu supun diri gift coupon mi duro mugu okla observation pa verification pa ne din na bukin no. Time ako clear cut bitol do. Hemi tangelo rongkor kapa ahuya kapa tudo tangelo kapa tudo la kapa mane yang pa ngo kema se pela kado. Hoja la pa thik ase, ngiimi ka hembo la ka kene. Ngiika aku batra dudo, ato batra dudo, aji batra dudo. Ngo ya hang hepa mapa, hat mo duya sen, nunu ya, jije hembo la ka imi te idu ge mapa, dut ge mapa, ka dunun tanu ri mapa ka, ngiipa hembo nimi, ngo payaro pa chelu ji. Nunu sita pa ayudai, ngiimi hemyula, committee mi hemyula hendo ko ngiika kam success mapa jid wala hendo. Seka henju simi nungo ken atan simi gonge luli ato ka anu ama mi to oho mi to sitam pa tonsa bolo ko aile mi lo fi ko dum de kel gonge luli. O ngo au palu tema jije heka clarification gonge mi bi pasake ngunu ka loe loe bunu si belong ko si bare waje ka drima crore ka bostu. So ichu chela ngunu ama ko golti mura kora haya ata do lene ka dene par jayega. Hala ako dodu ho pa ke ngunu simi ato ka henjo mujo bujo ko ka nela decision la to ka do committee, fundraising committee ngunu mil sip dola. Heka mujo bi ke ngunu mudon ne observation pa hun kane ngunu din atu budun ne. Kapani miso documents collect mula. Photo mi collect mala, Aadhaar card chika mi collect mala, account number chika mi collect mala, hala ke ngunu nyod nyod ichela do simi. Tangen kapa manu ne tape hengi no hopa ke kiblu ko dun ngo. Main lus do koda, gift coupon ka main important do ne, 6 July, 6 tarik alo ka, drone main important do. Nung pa lus do koda, drone ngunu public front authentic pa mubi do. Drone ngunu pa ngunu, ja jia ngo yo do, hetar nom Apatani, Adi, Nyishi, Galo, Tagin, Monpa, o non tribal. Officer of yola la ngunu, dro ka system mi mane ngunu detail ko bodo, hala ke mukin do ne, hala mudu ko la ngunu dro mi mudu, heka how. Ngunu so local cable network zero ka famous ako ama awa cable network. Hemi gyo la la la. He video coverage mo. Heka hao ngunu audience so ka ground ka ato la ka dun. Dumi so abu adu. Yen si COVID ka baje pa mane hem ka ama hoja la ka minimum 100 ane sinyan tere. Heka audience mi ngunu Korea ka alalo missing ticket ka report mi ngunu list bitola atudu. Heka list to duro munu jori cha do koda. Hem ngunu ri duro much kela. Clear cut luko duro mudu. Heka duro mu ko mane ngunu ke hang le kola pela lima. O hera heka hao ngunu so ka expert yaba atami. Result kala ka an mi, dro munu mi kala ka an mi mudu, nunu ka mula nulu wata YouTube direct live chi kakinto pe mudu. Jeje pa je senyan tora Korea je da YouTube pa ka live kakila, ngunu link mami, ako tadi ka agent atang ko mula share muka bito, unfortunately, ka network work ko baje pa, ichu che mane, katuma pa jitu do, ngo helu do. Result dro mane everything kaya do, helu kola pe maka neat and clean, purely, carefully mudo. Main si ke important don, baki hum kane important don ne hema ke, belong ko simi, mane ichu che, Chima buni ngo message ako bi kupa ke kapaman buni, ako bi kupa ke tapaman buni, ako luko kupa ke mudona. Eka ngunu ka Sopun Dree Gift Kopun ka muju kapani aya silo ke loi loi ka atunu nunu let dola nunu gorbar dola hengki ma ke ngunu hang dree mi kag laki ma ke, Selanditin dree mi kag laki ma ke, capital dree mi kag laki ma ke, ngunu Sopun Dree didam bangun aya ma kindo ngunu se ke decision laki silo nula am. Hem kane ngo lula la la la, nga ka clarification bisa ne bija wali. Hera once again ngo ngunu ka gute Apatani ngunu ka Tanii Sopun mi umi, dree mi hisa wati ka tasa lai kopa, gift kopun tasa lai kopa, paya aro pajola, lula la nga ka lusa ne hoji. Paya aro pajola. Oh, sisi ngo, lusi ma jola hanya ngo ka ngelusi la. सबसे पहले मैं हमारे अरुणाचल प्रदेश में जितने जनजाति लोग बसते हैं, सभी को नमस्कार कहना चाहूँगा। आप सबको मैं सिर्फ सेंट्रल ड्री गिफ्ट कूपन के बारे में दो शब्द बताना चाहूँगा। मेरा नाम तागे ताकी है। मैं Central Dree Festival Committee Lower Subansiri Ziro के सेक्रेटरी जनरल हूँ। मैं आप सभी का आभारी हूँ, क्योंकि आप सभी ने सेंट्रल ड्री गिफ्ट कूपन के जरिए हमें इतना सारा प्यार और धनराशि कंट्रीब्यूट किया। उसी के वजह से आज हम इस साल का ड्री त्यौहार को अच्छी तरह मनाने में कामयाब रहा और साथ ही साथ गिफ्ट कूपन का ड्रॉ भी सही तरीके से हर साल जो करता आया, इस साल भी किया। तो मैं सिर्फ एक शब्द कहना चाहूँगा, जो जो यहाँ आके लाइव नहीं देखा ड्रॉ किया वाला को, जो जो बाहर में है, कोई कोई सोशल मीडिया में, जैसे अभी हम थोड़ी देर पहले अपना भाषा में बताया, कोई कोई लिख रहा है यहाँ का सेंट्रल गिफ्ट कूपन का रिजल्ट क्या हो गया, पब्लिश विनर का पब्लिश डिक्लेयर अभी तक नहीं किया, कुछ गड़बड़ होगा। उसी सिलसिले में एक दो शब्द मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ। हमारा यहाँ कुछ दिन डिले होने का मतलब वजह, जैसे आप कोई कोई देखा होगा, हमारा गिफ्ट कूपन का पीछे में terms and condition में serial number 5, I think, या 6 में, 6 में डिटेल्स लिखा हुआ है। जब से ये गिफ्ट कूपन ड्रॉ होगा, तब से कितना दिन हम लोग ऑब्जर्वेशन और वेरिफिकेशन के लिए रखना है, ये डिटेल्स दिया हुआ है। तो उसी का कारण हम लोग कुछ समय, आज 15 दिन भी शायद नहीं हुआ, 2 हफ्ता होने को है रखा, क्योंकि ये छोटा मोटा रकम का बात नहीं है, करोड़ों का मामला है। यहाँ गलती से भी कुछ हो गया तो लेने का देने पड़ जाता है। इसी कारण हम लोग कुछ दिन रखा और रखने के बाद सभी को हम लोग पहले से इंफॉर्मेशन करके दे के रखा हुआ है। जो जो विनर्स है, उन सब का डिटेल्स हम लोग, photo copy, account number, आधार कार्ड, सब कुछ मांग के रखा हुआ है। वो सब हम लोग चेक करने में कुछ समय लगा है। तो उसी कारण ये कुछ दिन हम लोग रखना पड़ा। तो ड्रॉ का बारे में मैं एक बार बताना चाहूँगा, जो नहीं देखा। ड्रॉ हम लोग के 6 तारीख जुलाई को करता है, हर साल की तरह। मेन इम्पोर्टेंट तो हमारा ये गिफ्ट कूपन का draw main important है, जो कि हम यहाँ पांच जजेस बुलाते हैं, वो भी नॉन आपातानी। जैसे मैं पहले कहा, आदि, न्यिशी, तागिन, गारो, आपातानी, sorry, non tribal. और उन पांच जजों को हम लॉटरी ड्रॉ के कायदे कानून को पूरा समझाने का बाद और साथ ही साथ यहाँ जितने लोग ऑडियंस आते हैं, उन सब के हाथ में एक मिसिंग रिपोर्ट को हम लोग हर इंसान का पास में एक एक थमा देते हैं, जो मिसिंग रिपोर्ट है। और उन लोग को बताया जाता है कि अगर जब ड्रॉ करते समय वो number missing report में आता है, तो तो उसका रीड्रॉ होगा। मतलब जैसे भी प्राइज जाना है, जाना है बाहर में। इसी प्रकार हम लोग ड्रॉ करता है। और साथ ही साथ यहाँ का Ziro का एक Mana Awa cable network, Ama Awa cable network के जरिए हम लोग वीडियो कवरेज करके शाम को ही हाईलाइट दिखाता है, telecast live, sorry, दिखाता है, जो कि यहाँ में भी जीरो में बसने वाले जितने नीसी, आपातानी, गालो आदि नॉन ट्राइबल जो भी यहाँ रहते हैं, वो सब देख पाते हैं। तो मेरा कहना का मतलब ये था कि आप इसमें कोई ऐसा बात नहीं है कि हम कुछ गड़बड़ करें। मेन जो ड्रॉ में डिपेंड होता है, ड्रॉ अच्छा होने से सब कुछ ठीक ही है। बाकी हम लोग जो कुछ दिन रखा है, वो सिर्फ ऑब्जर्वेशन के लिए, वेरिफिकेशन के लिए रखा है। आप लोग गलतफहमी में न रहे, यही हम बताना था। अभी वैसे तो प्राइज के हकदार तो सिर्फ सात लोगों को होता है, जैसे कि पांच कंसोलेशन है और फर्स्ट सेकंड मिला के पांच हकदार होता है। बाकी जिस जिसको नहीं मिला, मैं फिर से बोलना चाहूँगा कि आने वाला साल के लिए कोशिश करें और इन दो चंद शब्दों के बाद में अपना भाषण यहीं पे खत्म करना चाहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद हमारा secretary general CDFC जी लोग सरल भाषा के साथ इतना अच्छा से गिफ्ट कूपन का बारे में विचार रखा गया। Thank you very much once again. Now next, मैं हमारा CDFC treasurer को आमंत्रित करना चाहूँगा, वो एक दो शब्द विचार रखें। Hello, hello. Miilanja mi kapyo japa, hempo ro alwaya. Ngunu chairman CDFC, chairman fundraising committee, general secretary CDFC, general secretary, member secretary fundraising committee, and मेरा executive members, and सबसे पहले CDFC के तरफ से जो हमारा Dree Sendang Dree festival committee के gift coupon 2021 के जो विनर्स यहाँ consolations winners second जो आया हुआ है, सबको हमारा CDFC की ओर से very congratulations. Secretary, हमारा general secretary CDFC जो जिस तरह से हमारा लॉटरी ड्रॉ हुआ था, वो तो एक्सप्लेन हिंदी में आराम से अच्छा से कर दिया है। मैं कुछ शब्द आपातानी में ही बोलना चाहता हूँ, क्योंकि लास्ट 8 ईयर्स से मैं CDFC के ट्रेजरर हूँ। 2014 से मैं अभी तक ट्रेजरर हूँ। एंड ये जो करोड़ का लॉटरी शुरू हुआ था, 2014 में ही हुआ था, 14 से ही शुरू हुआ है। जिस ईयर से करोड़ का जो लॉटरी शुरू हुआ है, तब से मैं ट्रेजरर अभी तक बैठा हुआ हूँ। एंड कुछ कुछ इस साल इसलिए जो सोशल मीडिया में थोड़ा सा इश्यूज निकाला है, उसको मैं आपातानी में थोड़ा सा आपातानी लोग को समझाने के लिए कुछ आपातानी में बताना चाहता हूँ। Kapyo japa, so silo nyu awa masu. Sinya sisi ngunu Ama Awa network cable sisi ngunu live pa sisi ngunu do. Nunu sisi kapake no ada kapake no loilo nyebine deke. Especially ngo silo ngunu Tanii anu ba matami ngo ngunu ka urumi gonge lui lo so sila luko pasado ne. Sinya mitamba na chuche late ne luko da. Nunu simi ngunu hempe aya pa helu la fundraising committee meeting dus ko dola. CDFC ni duba sum dola. Si sinya nunu kai ke no first time lottery ka bag ko terms and condition lagdo. Every lottery o si selandi ting kumudo, ham kumudo, capital kumudo, ngunu Sendang Dree Festival kumudo. Every lottery ka kilion terms and condition hempe aya pa ke tol do. So ngunu ko masinya nine point terms and conditions pitol do. And sinya kapyo ja first time si kala tu do, ngunu so sixth number o hal ke tol do je. Sim tare ngunu ni tampa ke atolo ke ne luko. July yo Centenary Festival ka Dree lottery mi draw mudo. Judges tama ke one secretary luko bole. 6th July yo draw mulala ngunu 10 days mi after 16 to 30 to ngunu sita pa ceremonies puraja mi gyoli kudola felicitation program aku atu kudola musa hela lus kudola ki ngunu muri mi ditamba na lokoda 6 July yo draw mudo 10 days ngunu 16 to 30 yo felicitation program la ho ngunu disburse mich ke la luto do so ke tol kudo. Sika ngunu reason ali nemu balu koda. First reason 2 crore, 1 crore kasi amount bali ke lottery yo fake claim tara ki doke. 10 days mi kuna claim ka ke no ngunu documents mi pura receive mala ati lala. 10 days mi double claim acha. Hiswa do kisa do nila ngunu publicity numbers mi bibiti bilo list mula mi ngunu after 10 days o ngunu pura declare mula kula sitam pasalo dukun su dula ceremony sa ko mula la felicitation program musa. Hela lola clearly si ke to do. Sika kunka point keli to do ne kone ko si ke to do kima. Sinya ngun keli to la tu sinya first time keli to. Ho ngo hum kane sure do. Sika ngun ka sinya ka CDFC ka muni system se bi group pa ka ceremonies muni ngo selani ti dria tadar kagne dole heno. Ham dria tadar kagne dole heno. Capital dria tadar ngo sim kagne dole heno ngo bese mi. Puda apply mubuta imo hele no. Ning palu ko da si first reason, security reason o 10 days mi ngunu receive mudola atilala. After 10 days, ngunu ceremony sa kumala felicitations bisala. First reason. Second reason, ning pa ngunu si mi date lo pa ngunu 16 to 30 o disburse mi si ke tola atuti. Luko da. Last 8 years of mo anyanya pi nyinga ka experience do mi. Sinya consolation si yang mo suno. Bunyang konya the consolation 30 numbers, 20 numbers, yihai, yihai mandone. Rita ka consolations au dolio. Ngo te ko mi bili yo udio. Every day ki asi asi ado, ngi time ngo lo mi te ko. Bila kanya tu pala ngi te mio mio jitila pata jilo. Mo lo te ato ka time mi hem dola ado. Chima pa. Ho pasi ngunu sinya tu kusuk tu kula heni heni. Si out of experience lo ke 8 years experience lo ke ngunu advice bisala kula seksi mi. Common pa ceremonies musa, right from winner, first, second, consolation sa tamlan ek bar pa gyotwe pa gyole la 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 romi bitwe pa bisa. Ngunu pate haju ada ke no ke molu pate re hebo ke no ke. Lulu la second reason si ngunu mutondo. Simi kila ngunu nuhudo chinya mapa. Selandi jing publish mukele, ham publish mukele, capital mukele, ngunu kite numbers publish muto los do. Nimba nala ngunu mi social media kuso kapa CDFC mi kenya budo. Ngo simi kena tan sim tare ngunu ne CDFC mu pamudo ne la pulo bare je kanya bido pa so terms and condition ho 30 days under claim muto tel ke to bido. Pulo bate je ngun kanya bido pate je kinse do. Simi ura ngunu nuna program policy ngun CDFC mulo nula chima pa. Ning pa pe nunu ke ko kel kenya do nula, especially ngunu ka ngo tani mi wa tami hem kane responsible mi wa din dola ka ke ko kenya do si nunu yalu ye chum lan si ke tamba pe amo heno si tamba ke ma pa. Jiji pa ji nunu ayama pa si mutu dola heno ko da social media abu ke kin tamba CDFC FIR jalo lodge mutu. Si doubt dola heno ko da. Nun sida FIR lodge mula la sida na CDFC mo do la lokindo. Sik social media ka ngo kela do ne nyapa ka ngo ke ke ga yalu echu ke nyapa ke na tan se mi ngo pura ja se tan se mi ke ma do ko da heno si ngo ke nyalo pu se do ne. Si si ngo ni mo explain bido palo do lo ko da. Si ngo to mu to da. Ta si ni terms and condition ka se ka point mi te ka pa ma do la. Kusi ke do nyalo. Ho pa ko si ngo ni mana buto la lukan da lo ko da. First reason, security reason o double claim tar mi ma ke no documents collect mala 10 days mo hold masala reason, first reason. Second reason, ato ato harass mala ka posa mi la do ngo treasurer posa mi do mi doubt tar doubt ke no kudo tar kudo mashwala te hengi do. Ho pa ngo e hengi se lama. Si ngo purely ngo advice bito ke wrong e pa ceremonies musa akun ke la. Video te bituen pa bilinda jo aya lo. Hila lo la 6th July yo draw la selo 18 July se hardly 10 days. 10 days jan kadalam panu nija penu lunam pana la heno station ni singo hang lugo gumpa. Moe engelo kula luma se pia lo hela mata lo seka Dree bostu simi, lottery bostu simi ngo politics mi gayo ga simapa. Ato ka dree ui miila mi si buso udo la luro kora hala ngo heno. Goinu pa ngolu pa eno ne. Terms and condition kone ebio 30 days ko claim to tela lundo. Winner 30 days le claim no makora ngunu CDMC 30 days kanya bikindo. Hopa ngunu 10 days mi atu ya salula selo si ceremony si mubudola chairman ka agio. Ngunu hala malukas to song chairman handover ago gyokdola mala. Miu mi handover mukini chukupia. Hala mala ngunu discuss makas to. Selo mu chairman ngunu ko executive be pura dubudola selo bili kudo. Si ngunu pura o IEC pa program and policy mula dodo la hema pa. Nija pa pelu mo social media so hum kan mo ke ya do si mo pura la jalo sita issues mo ke maro pura la. Anga ta mo ichu che request muli. Ke ga ta kaka ko hum kan responsible miu amya wa di ke rota. Molu social media ke pa chairman secretary phone mula jalo sita taka ke. Nija pa pelu ke ro lo mo si ichu che mo ta heru kulindo. 8 years of la mo treasurer du selo lo pa. Hum pa clean pa mo makala do. Gonyi ni pa audit mi mala ano lundo. Bunya lo pa ngunu 2017 no kapai ngunu nyanya tora ke senya audit mukino ke anya ka kanya mi audit mutayo. Ama ba ke bolo mun publish mudo. Supumi ato tela luka lo ke audit ya anya ma. Si mi ngo request mi ke muranja audit ya mi hubu ala pa supumi audit lo yo ala audit ya ala muto teka. Mularu dau to audit au to muto. Kachi kara la chimpa ura ngunu nui program policy mugudo la chimpa mularu ke ko ke la luko la lunyayo. Hala ke ngo lunyi ni. Go last pa mo lu chi usi si nge ka lu tapa ro ko TV kala te gra bina bina lo bina de kido. Dos tin pura se jalo ni bayu anami binila man. Hala lu anami ke ni bila kenso. Hala tar lu kido. Si ngunu ke hipe host tu pala di sita chi ko ne la di. Anami ni pa ke ni ma lu nunu mana minta ke nunu luko bolola. Nunu taka bolola mun CDMC kam di kino. CDMC ato program policy ni mana do mun ditamba be kino ne la. Ayase ko mun do. Anami ka publish mo mani se 10 days hold munyala la. Selo mu publish mo ka pa kino. Arunachal Times do front bikindo, front bikindo, print media bikindo. Si ka ama ba ke so luko ke. Simi nunu hel tare ta kimpa ngunu ni mana chobe do ko selo chika pa program uru pala ngunu planning mala do. Sitami ichuche chis budo la luro ko da mo kami ja pa request mala la mo tani bi tami nimba no tani pa luko do luko da. Social media ka case ni mi tapata la la. Lema mala ada ka awa ka tamla bedang bedang la audio hang. Musini pa sita sira meni lumi se duro ke. Ngo ichuche ngi ka satisfy pa CDMC ka ngunu hala se ke so mela. Jije planning mene mi luko la ke. Selo ka planning mene aya do ke nunu hang wata tare si ka dream mene ata selandi tinda re capital tare. Siksi mi alo ka gla aya bostu ka siki selo ke nunu kim tare. Ato he ko prize mi jojo la bim pa sitamba ya group pa jo kun la lagi ta jo mo ene suggestion sa ko bichi. Nunu kim tare next year okla date ko fix mo budo la sitamba jo kun la bilo ko aya kino ke. Mun CDMC sta senya first time ke si jo kun la winner se mi platform ako bisa la mun senya he ini. Bunya lo pa mun tare winner consolations ane mi hu ada lo udio la bi hu winner ado hu ko bina do biso la ke bito ne bilio tero milo he sala makta ni do ke. Executive em so pura duke nem do la winner se jo kun la mun kap kapapa. Lunch lo program host mo do bisa la senya ngunu hepa epa program mula si ngunu kar ke ro ke lo angkele chukula ya ngunu mi ke do lo kili. Mularu aya kam tanyo ichuche time lagi lagi se do ke se singo any three committee muna tano ka lottery ene housing lo ne sitamba ya mularu chino pa mularu group mo basa la simya kagla mutote hala lula mo kami japa ngunu uraka sita bostu mi uro ago ke kya se maro ko da hala mo pelo la request mala ko nge kalu sumbu jata hai payaro pa. Thank you very much, Treasurer CDMC Ziro. तो मैं अभी हमारा आदरणीय chairman CDMC Ziro को अनुरोध करना चाहूँगा कि एक दो शब्द संदेश हमारा बीच में रखें। यहाँ मंच पे उपस्थित सभी प्राइज विनर्स, मंच पे उपस्थित हमारा CDFC का executive members, media person और राइज यूनियन के साथ में आए हुए सभी लोग, मेरा दिल से, कमेटी की ओर से, आपातानी कम्युनिटी की ओर से और जीरोवासियों की ओर से आप सब राइज यूनियंस को मुबारक हो। और उसका साथ मैं हमारा fund raising committee को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ। आपातानी की ओर से, कमेटी की ओर से और जीरोवासी की ओर से आप इस साल बहुत अच्छे ढंग से प्राइस को बढ़ाने के बावजूद successful gift coupon को कंडक्ट किया है। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और आपको मुबारक भी देता हूँ, क्योंकि ये आपका अपना काम था। और हमारा कमेटी ने जो प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम इस साल निकाला है, उसके लिए भी मैं कमेटी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि ऐसा इस बार पहली बार हुआ है। मैं 97 से गिफ्ट कूपन को हैंडल कर रहा हूँ। 97 के पहले ये गिफ्ट कूपन कुछ लड़कों के वजह से उलट पुलट हो गया था, उसमें अविश्वास पैदा कर लिया था। तो उसको विश्वास लाने के लिए मैं और मेरा टीम जो है, CDFC का टीम जो है, बहुत कष्ट करने के बाद में इसको सही रास्ते पे लाया है। तब से आज तक आप लोगों का, टिकट खरीदने वालों का दया से, भगवान का आशीर्वाद से आज तक एक चूक भी नहीं हुआ है, कहीं भी, किसी भी हालत में नहीं हुआ है। इसलिए इसका ड्री सेंट्रल डिरी फेस्टिवल का गिफ्ट कूपन को डाउट करना कर सकता है, हम मत करो बोल के तो नहीं बोल सकते हैं, कर सकता है, लेकिन कोई करने का कोई वजह होना पड़ेगा। कुछ वजह है ही नहीं। हमारा एजुकेटेड ऑफिसर्स लोग, डॉक्टर्स लोग सुनाई लिख रहे हैं, हम तो नहीं देखा है, सुनाई लिख रहा है, कुछ कुछ क्वेरी कर रहे हैं। अगर क्वेरी करना होता तो आप हमको पूछ लेता, हमारा सेक्रेटरी जनरल को पूछ लेता, या कमेटी में तो किसी को, fund raising committee का चेयरमैन है, उसका मेंबर सेक्रेटरी है, उसको पूछ सकता था। लिखने का उसके वजह कुछ नहीं दिखाई देता है। अभी ऐसा होता है, कुछ लोगों को जितना समझाए वो समझता नहीं, वो लिखेगा लिखेगा, कुछ भी समझाने से भी लिखेगा, क्योंकि उसका सोच जो है इतना छोटा है, वो हम लोग के सोसाइटी का जो एक्टिविटीज करता है उसको जानता ही नहीं, इसलिए लिखता है। क्या हो रहा होगा, कैसा हो रहा होगा, ये जानने के लिए लिख रहा है। एक्चुअली जो जानता है गाँव बुरा तक, वो लिखने का ये नहीं करता है, जरूरत नहीं समझता है, क्योंकि वो लोग जानता है, यहाँ फील्ड में आके देखता है क्या करता है, क्या नहीं करता है, खुद प्रेजेंट होके देखता है। उन लोगों को आगे अपना फैमिली का, खुद का फैमिली को एक भाषण दो बोलने से उन लोग भाषण देने के लिए हिम्मत नहीं रहे, लेकिन यहाँ लिखने के लिए, केओस क्रिएट करने में माहिर होता है। तो वो लोग ऐसा आदमी है, नहीं है बोल के नहीं, सब नहीं है। ऐसा आदमी है, उसको हम जितना समझाओ समझ में नहीं आएगा। इसीलिए समझाना हम लोग छोड़ दिए। अभी जितना सेक्रेटरी साहब, हमारा ट्रेजरर जितना क्लैरिफिकेशन देना था दे दिया है। मैं तो इसको क्लैरिफिकेशन देने में उचित नहीं समझता हूँ, क्योंकि हम सोसाइटी को चलाता है सोसाइटी का इच्छा से, कोई इंडिविजुअल की इच्छा से हम चलाने वाला आदमी नहीं है। कोई कुछ भी बोलेगा हम उसको मानेगा बोल के ऐसा बात नहीं है भाई। सोसाइटी जो अच्छा फील करता है उसी इंटरेस्ट में, majority of the society का इच्छा से हम जाते हैं। फिर आज भी आगे भी ऐसा ही ले जाएगा, पीछे भी ऐसा था, आगे भी ऐसा ही ले जाएगा। हम किसी का दबाव पे आके कमेटी को नहीं चलाएंगे। ये उन सबको एश्योरेंस देता हूँ कि सोसाइटी के लिए कुछ बदनाम नहीं होगा, कुछ खराब नहीं होगा और दोबारा ऐसा मतलब कमेटी को फोर्स करने के लिए कोशिश नहीं करना है। ये मेरा रिक्वेस्ट है, ऐसा नहीं करना है। मैं ज़्यादा समय लेने से, ये बाकी स्पीच तो है नहीं, क्योंकि पॉलिटिकल यहाँ हम बोलेगा तो लोग दो दिन और ये लिखना शुरू कर देगा, इसलिए पॉलिटिक्स फेस्टिवल में नहीं लाना है। हालांकि मैं पॉलिटिकल लीडर हूँ, फिर भी हम लोग फेस्टिवल को पॉलिटिक्स से बाहर रखने के लिए कोशिश करता हूँ, इसीलिए ताकि ये नहीं MLA से दूर कर दिया। वो चेयरमैन नहीं बनेगा, हमको चेयरमैन बनो, तो उस हिसाब से कमेटी को सेपरेटली पॉलिटिक्स में नहीं ले आके चलाओ बोला, इसलिए हम लोग इंडिपेंडेंटली चला रहे हैं। इसलिए ये किसी का दबाव में आके काम करने वाला कमेटी नहीं है। और आगे भी हम आशा रखता हूँ ये कमेटी अगला साल भी ऐसे ही काम करेंगे। Thank you very much. बहुत बहुत धन्यवाद चेयरमैन साहब को। Now we have a prize distribution session. तो हमारा बीच में टोटल प्राइजेस है, number 1 first prize, second prize, then five consolation prize.